Ha butnga han dako nga danyos durot han Bagyo Uwan, nanawagan utro an Caritas Philippines hin tambulig para han mga biktima han nasabi nga bagyo. Siring han Caritas, milmil nga mga pamilya an yana nag-aantos hin kawaray balay, waray pagkaon, waray tubig, may-ada mga magsakit, nagkawawaraan hin mga pamakabuhi. Siring nira, an mga donations in dako nga bulig para makapagtikang hin pagbangon an mga biktima. An cash donations pwede igpadara ha mga bank accounts han Caritas Philippines. Makikita ini ha TV screen, an BPI 4951007164 4951007108. Ha Metrobank naman, may-ada nira account number 6327632028586. Ha BDO, 004508034192. Naghahangyo an Caritas Philippines nga an mga donations in igpadara ha ira email, an proof of donations an ira ini ginsisiring dida ha alaykapwa@caritas.org.ph. Kikita gihapon niyo ini dida hiton TV screen. Siring han Caritas, dako nga bulig an bisan pira nga donation sa makakarawat para han mga biktima han kalamidad nga sunod-sunod inabot ha nasod. An Uwan nga internationally kilala nga Fung-wong, an ikaduha nga bagyo nga nagdara hin danyos ha Pilipinas pagkatapos la hin haros usa ka semana. An Super Typhoon Uwan or Uwan in nakalupgop hin haluag ha bug-os nga nasod nga nagbilin hin dako nga distroso ha mga gamit pakabuhi ug kinabuhi ha Luzon ngan han Visayas. An sinundan nga bagyo Tino nakautas hin sobra 200 nga mga kinabuhi, samtang an Uwan naman naabot na hin sobra 18 sumala han ihap ha nakalabay nga adlaw. Ngan yana nagpapadayon pa iton search, rescue ngan retrieval operations. An mga awtoridad ha Bicol Region, partikular ha probinsya han Catanduanes nga asya an pinakasentro han dako nga distroso, padayon an paghihap kon pira an mga pamilya nga apektado. An Uwan nagpabilin hin dako nga distroso ha infrastructure ngan transportation network. An Diocese han Catanduanes naapelar hin suporta para hiton ira pagbangon, nagpapadayon nga mga relief operations. Napabulig an Diocese han Catanduanes ngan nananawagan nira hin bulig hiton ira tinatawag nga Rebuild Catanduanes.